הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף י"א עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא זעקס שורות פון אויבן. האבן מיר ארומגערעדט דעם נושא פון מזוזות, און די לעצטע זאך וואס די גמרא האט געזאגט, אז שער ניקנור, די שיינע גרויסע טירן וואס ניקנור האט געברענגט פון מצרים, ווי די גמרא האט באשריבן וואס פאר ניסים ס'איז געווען ביז ס'איז אנגעקומען קיין ארץ ישראל, אז די טירן האבן אויך געהאט מזוזות. איז אויף דעם זאגט די גמרא יעצט תנו רבנן, בשעריך, אין פסוק שטייט, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, איז ובשעריך איז לשון רבים, אויף דיינע טויערן, דארט דארפסטו אויך האבן מזוזות. איז זאגט די גמרא, לערן איך פון דעם ארויס אזוי, אחד שערי בתים, סיי די שער פון דיין הויז דארף האבן א מזוזה, ואחד שערי חצרות, די שער פון דיין חצר, דיין גארטן, דארף אויך האבן א מזוזה, ואחד שערי מדינות, דיין מדינה איז ארומגענומען, און למעשה איך האב עפעס א טויער, א ענטרענס וואס איך קען אריינקומען צו דארטן, דארף דאס האבן א מזוזה. ואחד שערי עיירות, דיין שטאט, ווייטער איז ארומגענומען, און איך האב פלעצער וואס איך קען אריינגיין, אבער ס'איז דא א טויער דארטן, איז דארטן דארף איך האבן א מזוזה. יש בהם מצוה למקום, איז דא דארטן א מצוה פון באשעפער צו לייגן א מזוזה דארטן, משום שנאמר, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, ובשעריך איז א לשון רבים, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, נישט נאר ביי מיך אין שטוב דארטן דארפסטו לייגן א מזוזה, נאר דיין גארטן, דיין שטאט, דיין מדינה, יעדע פלאץ וואס איך האב א שער, פעלט אויס מען זאל לייגן א מזוזה דארטן. זאגט די גמרא ווייטער, אמר ליה אביי לרב ספרא, זאגט אביי צו רב ספרא, איך וועל דיך פרעגן א שאלה, הני ארבולא דמחוזא, די שער פון מחוזא, די שער העיר פון מחוזא, מאי טעמא לא עבדו להו רבנן מזוזה, לכאורה פארוואס נישט געווען דארטן א מזוזה? ווי רש"י לייגט צו, ס'איז געווען דארטן רוב אידן, און אויב אזוי אז ס'איז רוב אידן וואס וואוינען דארטן, פעלט דאך אויס מ'זאל לייגן א מזוזה. אזוי האט מען יעצט געזאגט אז אין אנהייב פון די שטאט אז איך האב דארטן א וואנט און איך האב א שער וואס מ'קען אריין קומען, דארף איך האבן א מזוזה. איז פרעגט ער פארוואס אין די שטאט מחוזא איז נישט געווען קיין מזוזה דארטן. אמר ליה געט אים א ענטפער און זאגט אזוי, הני, די וואנט, די טויער וואס איז געווען דארט אין די ענטרענס, חיזוק לאקרא דכורבא הוא דעבידא, די סיבה פארוואס מען האט געבויט אזוי, פארוואס מען האט עס געבויט אויף א וועג פון א טויער, איז געווען ווייל עס איז געווען א בנין פון אויבן, די בנין האט געהייסן כורבא, די בנין פון אויבן, דאס איז געווען די תכלית פארוואס מען האט געבויט די וואנט אזוי. פארוואס? ווייל איך בוי עס אויף א שיפע וועג, און איך קען כאילו אדורכגיין פון אונטער דעם, דאס מאכט מיין וואנט שטערקער. איז כדי צו באפעסטיגן מיין וואנט, כדי עס זאל קענען טראגן די בנין פון אויבן, פאר דעם האט מען עס געבויט אזוי, אבער נישט אז דאס איז געווען בעצם די שער העיר, נישט דאס איז געווען בעצם די פלאץ וואס מען גייט דא אדורך אריינצוקומען אין שטאט, און פאר דעם, צו לייגן א מזוזה האט נישט אויסגעפעלט. אמר ליה פרעגט אים איין מינוט, ואאקרא דכורבא גופיה תיבעי מזוזה? פארקערט, דאס אליינס אז דו האסט א בנין פון אויבן, דאס אליינס זאל מאכן אז ס'פארלאנגט פון אונטן צו האבן א מזוזה. פארוואס? דהא אית ביה דירה לשומר בית האסורין. אויבן אין יענע בנין איז געווען א צימער פאר די שומר בית האסורים. הייסט איך האב געהאט איינעם וואס האט געוואוינט דארטן, און אז איך האב איינער וואס וואוינט דארטן, און כדי ער זאל קענען ארויפקומען אויבן גייט ער אדורך דעם שער, אויב אזוי פעלט עס אויס אז איך זאל האבן א מזוזה פאר דעם סיבה אליינס. און מער ווי דאס, דהא תניא אונז האבן דאך געלערנט, בית הכנסת שיש בו דירה לחזן הכנסת, חייבת במזוזה. א בית הכנסת וואס בעצם דארף נישט האבן קיין מזוזה, אבער איך האב די שומר וואס ער וואוינט דארטן, די חזן ער וואוינט דארטן, מאכט דאס כאילו אז איינער וואוינט דא, און פאר דעם דארף איך יעצט לייגן א מזוזה. און אויב אזוי פרעג איך דיך, וואס קומסטו אים דא פארענטפערן? ס'איז נישט געווען די טויער פון די שטאט, דאס איז נישט געווען די ענטרענס, פאר דעם דארף איך נישט האבן קיין מזוזה. למעשה איינער וואוינט דאך דארטן, איז אויב אזוי דער וואס וואוינט דארטן דארף דאך אדורך גיין, זאל דאס מאכן די פארלאנג, זאל דאס מאכן זיכער אז איך מוז האבן א מזוזה אונטן. און וואס איז געווען די תירוץ פארוואס איז למעשה נישט געווען דארטן קיין מזוזה? ענטפערט די גמרא, אלא אמר אביי, זאגט אביי, משום סכנה. ביסט גערעכט, בעצם וואלט מען געדארפט האבן א מזוזה דארטן, נאר משום סכנה, פאר דעם האט מען נישט געלייגט קיין מזוזה. דאס הייסט מען האט מורא געהאט וועגן כשפים, די גוים וועלן זאגן אה, ענק מאכן דא כישוף מעשות, פאר דעם לייגסטו א מזוזה דא, און מען האט מורא געהאט פון די מעשות האט מען געזאגט, מען לייגט נישט קיין מזוזה, מען וויל נישט האבן קיין פראבלעם מיטן גוים. דתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט, מזוזת יחיד נבדקת פעמיים בשבוע. א מזוזה פון א יחיד דארף מען בודק זיין צוויי מאל אין זיבן יאר, ושל רבים, אבער טאמער ס'איז א זאך פון רבים, פעמיים ביובל, צוויי מאל אין פופציג יאר, איינמאל אין 25 יאר, גייט איינער ארום און ער איז בודק. ואמר רבי יהודה, און רבי יהודה האט געזאגט אויף דעם, מעשה באתוון אחד, אתוון איז געווען אדער א נאמען פון א מענטש, אדער עפעס איינער א פראפעשן, ווי אנדערע זאגן אז ס'איז געווען א שרייבער, וואס וואס איז געשען מיט אים? שהיה בודק מזוזות בשוק העליון של ציפורי, ער איז ארום געגאנגען אויפן שוק העליון האט ער בודק געווען מזוזות דארטן, ומצאו קסטר אחד, און עפעס א שוטר א פאליסמען האט אים געטראפן דארטן, און ער האט אים חושד געווען, דו עפנסט דא מזוזות, דו טוסט, דו מאכסט, האט אים געזאגט אה דו מאכסט דא מעשה כשפים, האט אים געגעבן א קנס, ונטל ממנו אלף זוז, האט ער גענומען פון אים אלף זוז. זעה איך אז ס'איז דא אזא מושג אז דער גוי קוקט עס אן, דו האסט דא מזוזות, אינטערעסאנטע זאכן, דו טוישט, דו מאכסט, האט מען מורא געהאט פון כישוף, און דאס איז געווען די סיבה פארוואס אין די שטאט מחוזא, פארוואס אויפן טויער איז נישט געווען דארטן א מזוזה. אבער אוודאי ביסטו גערעכט, בעצם וואלט געדארפט זיין דארטן א מזוזה, נאר אלס כישוף, פארדעם האט מען נישט געלייגט קיין מזוזה דארטן. פרעגט די גמרא איין מינוט, והאמר רבי אלעזר, רבי אלעזר האט דאך געזאגט שלוחי מצוה אינן ניזוקין, און אויב אזוי אז איך ווייס שלוחי מצוה אינן ניזוקין, אויב אזוי וואס האסטו מורא? מ'וועט חושד זיין? וואס עפעס? אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, זאלסטו וויסן, היכא דקביעא היזיקא שאני, אויף א פלאץ וואס איך ווייס אז דאס קען געשען, אין אזא פלאץ דארף איך טאקע יא חושד זיין, הגם נארמאל זאג איך טאקע שלוחי מצוה אינן ניזוקין, נאר אין אזא סארט פלאץ דא דארף איך אכטונג געבן אז איך ווייס אז ס'איז שכיחא היזיקא, איך ווייס דאס איז א זאך וואס קען געשען, דעמאלס זאלסטו וויסן, אין אזא פלאץ איז שאני. דכתיב אזוי ווי אונז זעהן מיר אויכעט, ויאמר שמואל, שמואל האט געזאגט צום באשעפער, דער באשעפער שיקט שמואל, גיי זאלבן דוד המלך, און פרעגט ער אים צוריק, ויאמר שמואל, און ער זאגט צום באשעפער, איך אלך, ווי זאל איך גיין, ושמע שאול והרגני, שאול וועט הערן אז איך קום דא גיין ממליך זיין דוד המלך, בשעת שאול האט נאך געלעבט, גיי איך קום דא ממליך זיין א צווייטן קעניג, און ער וועט מיך הרג'נען, אזוי טענה'ט שמואל צום באשעפער. דאס הייסט, דער אייבערשטער געבט אים א שליחות און זאגט גיי זאלבן, און ער פרעגט אים צוריק, באשעפער ווי קען איך דאס טון, שאול המלך גייט מיך הרג'נען. איין מינוט, קיינמאל נישט געהערט פון שלוחי מצוה אינן ניזוקין? קוק וואס דער אייבערשטער ענטפערט אים, ויאמר ה' דער אייבערשטער ענטפערט, עגלת בקר תקח בידך, דו ביסט גערעכט, כ'האב א פלאן, נעם מיט דיך א עגלת בקר, און ואמרת, וועט ער דיך פרעגן, איין מינוט, וואס טוסטו דא? וועסטו זאגן, אה, לזבוח לה' באתי, איך בין געקומען מאכן א קרבן. דאס הייסט, איך זע דער אייבערשטער האט אנגענומען זיין טענה, און דער אייבערשטער געבט אים א פלאן, נעם מיט א קרבן, נעם מיט עפעס א עגלת בקר, און עס פארציילן פאר'ן עולם, יא, איך בין געקומען דא צו מקריב זיין א קרבן, אבער רעדן פון דוד המלך וואס כ'בין געקומען זאלבן, דאס גיי נישט רעדן, ווייל שאול וועט דיך קומען הרג'נען. ווי קען דאס זיין? ער קומט דאך בשליחות פון באשעפער, שלוחי מצוה אינן ניזוקין. נאר די תירוץ איז, במקום וואס איז שכיחא היזיקא, אין אזא פלאץ דארף מען טאקע יא אכטונג געבן. זאגט די גמרא ווייטער, תני רב כהנא קמיה דרב יהודה, זאגט רב כהנא, איך וויל רב יהודה, איך וויל דיר איבערזאגן א מימרא, איך וויל דיר פארזאגן א ברייתא. די ברייתא זאגט אזוי. בית התבן, א פלאץ וואס מען האלט דארטן תבן, ובית הבקר, א שטאל, ובית העצים, א פלאץ וואס מען האלט דארטן העלצער, ובית האוצרות, אדער סתם עפעס א סטארעדזש פלאץ, פטורים מן המזוזה, זאלסטו וויסן די פלאץ דארף נישט האבן קיין מזוזה. די סיבה איז, מפני שהנשים נועסות בהן. דאס איז די סיבה. לאמיר דא פארשטיין, וואס מיינט דאס? מאי נועסות? וואס מיינט דאס נשים נועסות שם? וואס מיינט דאס? זאגט אזוי, זאגט הרב כהנא דאס מיינט רוחצות. דאס הייסט אזוי, איך האב דא א פלאץ, א סטארעדזש פלאץ לאמיר עס רופן, א שטאל לאמיר עס רופן, וואס זאל נאר זיין, איינע פון די פיר פלעצער, זאלסטו וויסן מען איז פטור פון צו לייגן א מזוזה דארטן. וואס איז די סיבה? וויבאלד פרויען וואשן זיך דארטן. פרויען וואשן זיך דארטן, גייסטו לייגן א מזוזה אויף אזא פלאץ, ס'איז נישט קיין כבוד. דאס הייסט אזוי, ווען איך האב דא א ברייתא, און איך קוק אן די ברייתא ווי הרב כהנא האט עס יעצט אויסגעטייטשט, פארשטיי איך אזוי, בעצם דער סטארעדזש פלאץ, אוודאי איז ער מחיוב מיט א מזוזה. אוודאי דער שטאל, פאר זיך אליינס וואלט ער געדארפט האבן א מזוזה. נאר וואס, וויבאלד די פרויען דרייען זיך דארטן, זיי וואשן זיך דארטן, דאס מאכט קאליע דעם פלאץ. דאס איז יעצט די סיבה פארוואס איך זאל נישט לייגן א מזוזה. אבער אזא סארט פלאץ פאר זיך אליינס, אוודאי פעלט אויס צו לייגן א מזוזה. איז אמר ליה רב יהודה, זאגט רב יהודה צו רב כהנא, לאמיר פארשטיין וואס דו זאגסט דא, טעמא דרוחצות, די סיבה וואס דו געסט דא איז, וויבאלד די פרויען וואשן זיך, מאכט דאס אויס מען זאל מער נישט מוזן לייגן א מזוזה דא, אבער הא סתמא, אבער סתם אזוי, ווען אין דער פלאץ וואשט זיך קיינער נישט, איז אין א נארמאלע שטאל וואס קיינער וואשט זיך נישט, א נארמאלע סטארעדזש פלאץ וואס קיינער וואשט זיך נישט, לכאורה חייבין, איז מען מחיוב צו לייגן א מזוזה. און אויף דעם פרעגט רבי יהודה, והתניא, לאמיר דיר ברענגען א צווייטע ברייתא. די צווייטע ברייתא זאגט אונז, רפת בקר פטורה מן המזוזה. די צווייטע ברייתא זאגט אונז, א רפת בקר, א שטאל, דאס איז געווען איינע פון די משלים פון די ערשטע ברייתא, זאלסטו וויסן ער איז פטור פון צו לייגן א מזוזה. זאגט מיר די ברייתא גארנישט ווייל פרויען דרייען זיך דארטן? ניין גארנישט. אזא סארט פלאץ, זאגט די צווייטע ברייתא, דאס האט גארנישט צו טון מיט א מזוזה. ס'האט גארנישט מיט פרויען וואשן זיך דארטן. בכלל, אזא סארט פלאץ, א רפת בקר, צו עס זאל זיין א סטארעדזש פלאץ, דאס האט נישט קיין שייכות צו א מזוזה. און פאר דעם פרעגט רבי יהודה, לכאורה רב כהנא דא האב איך א סתירה פאר דיך, אין די ערשטע ברייתא זעה איך אז סתמא, סתם אזא סארט פלאץ, לאמיר עס רופן א שטאל, סתם א שטאל, דארף האבן א מזוזה, נאר וויבאלד ס'איז דא פרויען וואס וואשן זיך דארטן, מאכן זיי קאליע די מזוזה און איך קען נישט לייגן קיין מזוזה. און פון די צווייטע ברייתא איז משמע פארקערט, א שטאל איז פטור פון צו לייגן א מזוזה, אפילו ס'נישט דא קיין פרויען, ווייל אזא סארט פלאץ איז נישט מחיוב מיט א מזוזה. איז האב איך דא א סתירה צווישן צוויי ברייתות. איז פאר דעם זאגט רבי יהודה, אלא מאי נייתית, דו מוזט אנדערש אויסטייטשן די ערשטע ברייתא. ווען די ברייתא זאגט אונז שהנשים נועסות שם מיינט דאס מתקשטות, זיי מאכן זיך שיין דארטן. והכי קתני, און אזוי דארפסטו מסביר זיין די ערשטע ברייתא. אף על פי שהנשים מתקשטות בהן פטורין. די ברייתא זאגט אונז, זאלסטו וויסן, אזא סארט פלאץ ביסטו פטור פון צו לייגן א מזוזה, אף על פי, כאטשיג, זיי נוצן די פלאץ זיך שיין צו מאכן. און פשט אז זיי מאכן זיך שיין דארטן וואלט איך געמיינט, אה, קוק דאס איז א בית דירה, דאס איז א פלאץ וואס מען וואוינט, מען מאכט זיך שיין דארטן. כאטשיג דאס זאלסטו וויסן, ניין, פטורין נאך אלס איז מען פטור. דאס הייסט די בעיס ליין איז אזא סארט פלאץ א שטאל, א סטארעדזש פלאץ איז פטור. נאר כ'וואלט געהאט א צד צו זאגן ווייל די פרויען זיי נוצן עס זיי גייען זיך מאכן שיין דארטן פארדעם איז דאס א סיבה צו מחיוב זיין מיט א מזוזה. זאגט מיר די ערשטע ברייתא ניין. אבער די בעיס ליין, אזא פלאץ דארף נישט האבן א מזוזה. נאר כאטשיג זיי נוצן דעם פלאץ אלס דירה, נאך אלס ניין דארפסט נישט האבן א מזוזה. און אויב אזוי שטימט עס זייער גוט מיט די צווייטע ברייתא. די צווייטע ברייתא זאגט אונז א שטאל דארף נישט האבן קיין מזוזה, ווייל דאס איז די בעיסליין, אזא סארט פלאץ האט נישט קיין שייכות צו א מזוזה. פיין. אמר ליה רב כהנא, זאגט אונז צוריק רב כהנא איין מינוט. ושהנשים מתקשטות בהן פטורין. דאס הייסט קומט אויס לפי דיך רב יהודה, דו זאגסט מיר אזא סארט פלאץ, פרויען מאכן זיך שיין, דאס איז נישט קיין סיבה פארוואס איך זאל יעצט מוזן גיין אנקלאפן א מזוזה. איז דאס אמת? דאס הייסט דו זאגסט אזוי, א שטאל פאר זיך אליינס איז פטור, סתם אזוי, די פלאץ האט נישט קיין שייכות צו א מזוזה. נאר זאלסטו וויסן, כאטשיג וואס זיי נוצן די פלאץ פאר זיך שיין מאכן, די שיין מאכן, דאס איז נישט קיין סיבה אז יעצט מוז איך גיין אנקלאפן א מזוזה. אזוי האסטו רב יהודה יעצט מסביר געווען. אויב אזוי פרעגט רב כהנא, לאמיר דיר ברענגען א דריטע ברייתא אויב אזוי. והתניא אונז האבן א דריטע ברייתא, די ברייתא זאגט אונז, רפת בקר פטורה מן המזוזה, ושהנשים מתקשטות בה חייבת במזוזה. א רפת בקר פאר זיך אליינס, די פלאץ האט נישט קיין שייכות צו א מזוזה. אבער פרויען מאכן זיך שיין דארטן, אה אוודאי יעצט דארפסטו אנקלאפן א מזוזה. איז אויב אזוי פרעגט רב כהנא צו רבי יהודה, דא האב איך א סתירה אין צוויי ברייתות. די ערשטע ברייתא ווי דו האסט יעצט אויסגעטייטשט, זאגט אונז א פרוי מאכט זיך שיין אין אזא סארט פלאץ, דאס איז נישט קיין סיבה צו לייגן א מזוזה. און די דריטע ברייתא זאגט אונז יעצט, אה אוודאי, פרויען נוצן עס, זיי מאכן זיך שיין דארטן, אה אוודאי דארף זי גיין קלאפן א מזוזה. איז האב איך דאך דא א סתירה. איז פרעגט רב כהנא אזוי, לפי מיך האסטו געטראפן א סתירה, צו אזא סארט פלאץ בכלל סתמ'דיג, ווען ס'איז ליידיג, איז עס מחיוב מיט א מזוזה צו נישט, האסטו מיר געפרעגט א סתירה. פרעג איך דיך רבי יהודה, א איך האב א סתירה אין דיך. איך פארשטיי לפי דיך איז יעדע ברייתא מסכים אז סתמא האט אזא פלאץ נישט קיין שייכות צו א מזוזה, אבער איך האב א צווייטע סתירה, איך האב א צווייטע סתירה צו א פרוי וואס מאכט זיך שיין אויף אזא פלאץ, איז דאס א סיבה אויף יעצט גיין קלאפן א מזוזה צו נישט? די ערשטע ברייתא זאגט ניין ס'איז נישט קיין סיבה, און די דריטע ברייתא זאגט ס'איז יא א סיבה. איז האב איך דאך ווייטער א סתירה דא צווישן צוויי ברייתות לפי דיך רבי יהודה. אלא מאי אית לך למימר, נאר וואס וועסטו מיר ענטפערן רבי יהודה? וועסט מיר ענטפערן מתקשטות תנאי היא וועסט מיר מוזן זאגן, ווייסט וואס, רב כהנא דו ביסט גערעכט, כ'האב טאקע א סתירה אין צוויי ברייתות, עמיר מוזן זאגן ס'איז א מחלוקת תנאים די צוויי ברייתות. און אויב אזוי זאג איך דיר, לדידי נמי, סתמא תנאי היא די מחלוקת, די discrepancy צווישן די ברייתות וואס דו האסט געטראפן אין מיך, וועל איך דיר ענטפערן די זעלבע זאך, ס'איז א מחלוקת תנאים. דאס הייסט אזוי, לאמיר קורץ איבערגיין די קשיא דא. ס'איז געווען א סתירה אין רב כהנא האבן געהאט א סתירה צווישן די ערשטע ברייתא מיט די צווייטע און די דריטע. אין די ערשטע ברייתא האט מען פארשטאנען אז סתם אזא סארט פלאץ, לאמיר עס רופן א storage פלאץ, צו א שטאל, האט דאס א שייכות צו א מזוזה צו נישט. פון די ערשטע ברייתא משמע געווען, יא, ס'האט א שייכות, נאר ווייל פרויען וואשן זיך דארטן, זאגט רב כהנא די מזוזה חיוב פאלט אוועק, אבער בעצם אזא סארט פלאץ, אוודאי, קומט עס ליידיג, מוז איך לייגן א מזוזה. צווייטע ברייתא, און די דריטע ברייתא זאגן מיר ניין, א ליידיגע פלאץ, א storage פלאץ, א שטאל, איז קיינמאל נישט דא קיין מחיוב צו לייגן א מזוזה. איז האב איך דא א סתירה. דאס איז געווען די סתירה לפי רב כהנא. און לפי רבי יהודה האב איך א צווייטע סתירה. לפי רבי יהודה זעה איך טאקע פון אלע ברייתות אז א ליידיגע פלאץ האט נישט קיין חיוב מזוזה. אבער וואס יא, ווען די פרוי קומט זי גייט זיך נוצן דארטן, איז דאס יעצט א סיבה אויף צו זיין מחיוב צו לייגן א מזוזה צו נישט. אין די ערשטע ברייתא איז משמע ניין, דאס מאכט מען נישט א חיוב יעצט מזוזה, און אין דריטע ברייתא איז משמע יא, דאס מאכט מען יעצט א פרישן חיוב. איז פאר דעם זאגט רב כהנא, אזוי ווי דו רבי יהודה דארפסט פארענטפערן די צוויי ברייתות, און דו גייסט פארענטפערן אז ס'איז א מחלוקת תנאים, על איך אויך ענטפערן די זעלבע זאך, ס'איז א מחלוקת תנאים. יעצט לאמיר נאר גיין טרעפן ווי האב איך אזא מחלוקת תנאים, זאגט ער דתניא, איך האב א ברייתא פאר דיך. אין פסוק שטייט ביתך. וואס מיינט ביתך? לערן איך ארויס פון דעם בשבתך בביתך, sorry, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, לערן איך ארויס פון די ביתך, זאגט ער אזוי, ביתך המיוחד לך, זאגט מיר די ברייתא, ס'מוז זיין, ווען בין איך מחיוב צו לייגן א מזוזה? ס'מוז זיין המיוחד לך, דאס מיינט צו זאגן אזוי, פרט, ס'קומט אויסצושפארן, לבית התבן, א פלאץ וואס מ'לייגט דארטן תבן אריין, לבית הבקר, ולבית העצים, ולבית האוצרות. אזא סארט פלאץ, כ'האב פיר פארשידענע פלעצער, שפטורים מן המזוזה, ויש מחייבין. אויף די פיר פלעצער זאגט מיר די ברייתא, ס'א מחלוקת. ס'דא אזעלכע וואס זאגן ס'איז פטור, און ס'דא אזעלכע וואס זאגן ביסט מחיוב. זאגט די ברייתא נאך א דין, באמת אמרו בית הכסא ובית הבורסקי, א פלאץ וואס מען ארבעט דארט מיט לעדער, ובית המרחץ, א פלאץ וואס מען וואשט זיך, ובית הטבילה, א פלאץ וואס מען טובל'ט זיך, ואשר הנשים נועסות בהן, פטורים מן המזוזה. די אלע פינף פלעצער, דא האלט יעדער איינער זאלסטו וויסן, מען איז פטור, די פלאץ דארף נישט האבן קיין מזוזה. איז זאגט הרב כהנא, וואס איך האב דיר פריער מסביר געווען, אז ווען איך האב סתם א storage פלאץ, אויף דעם איז דא א מחלוקת צווישן די ערשטע ברייתא מיט די צווייטע מיט די דריטע, זאלסטו וויסן דאס קען מען טרעפן אין די ברייתא וואס מען האט דא געברענגט. איז זאגט הרב כהנא אזוי, רב כהנא מתרץ לטעמיה ורבי יהודה מתרץ לטעמיה. רב כהנא נוצט די ברייתא פאר זיך, און רבי יהודה גייט נוצן די זעלבע ברייתא אויך פאר זיך, און ער זאגט אזוי, רב כהנא מתרץ לטעמיה, רב כהנא זאגט אזוי, לאמיר אנקוקן די ברייתא און איך וועל עס דיר אזוי מסביר זיין. די תורה זאגט אונז ביתך, וכתבתם על מזוזות ביתך, לערן איך פון דעם ביתך המיוחד לך, עס מוז זיין דווקא פאר דיך, פרט, און עס קומט אויסצושפארן פיר זאכן, פרט לבית התבן, ולבית הבקר, ולבית העצים, ולבית האוצרות, שפטורים מן המזוזה בסתם. דא רעדט מען פון א סארט פלאץ וואס איז ליידיג קיינער נוצט זיך עס נישט, אין די אלע פלעצער זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, ס'איז דא איין מאן דאמר וואס האלט אז ס'איז פטור, ויש מחייבים בסתם, און ס'איז דא איינער וואס זאגט ס'איז חייב. דאס הייסט, די ברייתא זאגט מיר איך האב פיר פארשידענע פלעצער, איך האב א בית התבן, איך האב בית הבקר, בית העצים, בית האוצרות, איך האב א מחלוקת, איינער זאגט ס'איז פטור במזוזה און איינער זאגט ס'איז חייב במזוזה. וואס רעדט מען דא? מען רעדט דא פון א ליידיגע פלאץ, קיין פרויען דרייען זיך נישט דארטן, איינער זאגט מען פטור און איינער זאגט מען חייב, פארוואס? ווייל דאס איז די מחלוקת וואס אונז האבן פריער געזאגט, דער וואס זאגט אז ס'איז פטור, אז אין אזא סארט פאל א ליידיגע פלאץ מוז נישט האבן קיין מזוזה, ווייל ער גייט אזוי ווי די צווייטע ברייתא, וואס די צווייטע ברייתא זאגט מיר אז סתמא'דיגע ליידיגע פלאץ איז טאקע פטור פון לייגן א מזוזה. און דער וואס זאגט מיר ס'איז חייב, דער האלט אזוי ווי די ערשטע ברייתא, אז סתמא, א בית האוצר, אוודאי האט עס א חיוב צו לייגן א מזוזה, איז דאס די ערשטע ברייתא. און פאר דעם זאגט רב כהנא, וואס דו האסט פריער געזען צוויי ברייתות, איז בעצם די מחלוקת דא, ווען איינער זאגט פטור און איינער זאגט חייב, דאס איז די זעלבע מחלוקת, דער וואס זאגט פטור דאס איז אזוי ווי די צווייטע ברייתא, און דער וואס זאגט ס'איז חייב אזוי ווי די ערשטע ברייתא, און דאס וואס איך האב דיר טאקע געזאגט תנאי, דאס איז טאקע די מחלוקת תנאים. אבער די ברייתא גייט ווייטער, און די ברייתא זאגט באמת אמרו בית הכסא בית הבורסקי בית המרחץ בית הטבילה ושהנשים נעשות בהן, די אלע פעלער דא האלט יעדער איינער מ'איז פטור. וועל איך דיר מסביר זיין זאגט רב כהנא מאי נועסות רוחצות, ס'מיינט אז זיי וואשן זיך דארטן, און פאר דעם זאלסטו וויסן פטורין, די אלע פעלער זענען פטור מן המזוזה, פארוואס? ווייל די מינוט וואס דו גייסט דיך וואשן דארטן, אין אזא סארט פלאץ, אוודאי ביסטו פטור פון לייגן א מזוזה, ווייל וויאזוי קענסטו לייגן א מזוזה אין א פלאץ וואס מ'וואשט זיך דארטן? און אויף דעם פרעגט נאר די גמרא אי הכי היינו מרחץ, אויב זאגסטו מיר אז די פיפטע פאל נועסות מיינט אז מען וואשט זיך, אויב אזוי איך האב דאך די דריטן פאל בית המרחץ, ביידעס מאל רעדט מען פון זיך וואשן, איז איך פארשטיי נישט, די ברייתא זאגט מיר דא פינף פעלער און צוויי פון זיי זענען די זעלבע זאך, אויף דעם זאגט רב כהנא ניין, אשמעינן מרחץ דרבים ואשמעינן מרחץ דיחיד, איינס רעדט זיך פון רבים און איינס רעדט זיך פון יחיד. בית המרחץ פון רבים איז פטור, ווייל סלקא דעתך אמינא מרחץ דרבים דנפישי זוהמא, ס'איז א גרויסע סאך שמוץ דארטן, מ'שוויצט, ס'איז עקלדיגע לופט, פאר דעם פארשטיי איך אז מ'איז פטור. אבער מרחץ דיחיד דלא נפישי זוהמא, אויב אזוי אימא ליחייב במזוזה וואלט איך געמיינט דו ביסט יא מחויב צו לייגן א מזוזה. סתם עפעס א פריוואטע פלאץ וואס מען וואשט זיך, אפשר איז דא א סיבה מען זאל יא מוזן לייגן א מזוזה, קא משמע לן, אויף דעם זאג איך דיר ניין, סיי בית המרחץ, סיי נועסות, סיי א פאבליק פלאץ אדער א פריוואטע פלאץ, זאלסטו וויסן אייביג איז מען פטור מען דארף נישט לייגן א מזוזה. אבער על כל פנים, די מחלוקת וואס אונז האבן פריער געהאט, צו א סתם א ליידיגע פלאץ, א בית התבן, א בית הבקר, בית העצים אדער בית האוצרות א ליידיגע פלאץ, האט דאס א קאנעקשאן מיט א מזוזה? דאס איז די מחלוקת, דער וואס זאגט פטור זאגט ניין, אזא סארט פלאץ האט נישט קיין שייכות צו א מזוזה, דער וואס זאגט חייב, אוודאי האט עס יא, און דאס איז געווען די מחלוקת, פטור דאס איז די צווייטע ברייתא, דער וואס האט געהאלטן חייב דאס איז געווען די ערשטע ברייתא. איז ורבי יהודה מתרץ לטעמיה, רבי יהודה נעמט די זעלבע ברייתא און ער טייטשט עס אויס צו זיין וועג, הכי קתני. ביתך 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 המיוחד לך, פרט לבית האבן בית הבקר בית העצים בית האוצרות שפטורים מן המזוזה אפילו מתקושטות ויש מחייבין במתקשטות. דאס הייסט אזוי, די מחלוקת אין די ברייתא, וואס די ברייתא זאגט מיר איינמאל פטור און איינמאל חייב, רעדט זיך אין א פאל אז פרויען נוצן זיך, ווייל אויב ס'איז סתם ס'איז א ליידיגע פלאץ, האלט יעדער איינער מ'איז פטור מ'דארף נישט האבן א מזוזה דארטן, נאר מ'רעדט דא אין א פאל וואס די סטארעדזש פלאץ נוצן די פרויען, און פאר דעם זאגט מיר די ברייתא איינער האלט ס'איז פטור און איינער האלט ס'איז חייב, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן אזוי, דער וואס האלט ס'איז פטור, ווייל ער האלט אזוי ווי די ערשטע ברייתא, די פאקט אז פרויען נוצן זיך, דאס מאכט נישט קיין חיוב. מה שאין כן דער וואס זאגט ס'איז חייב איז אזוי ווי די לעצטע ברייתא. זאגט רבי יהודה, די סתירה וואס דו האסט פריער געהאט, נו, דאס זעסטו דא טאקע אין די ברייתא. אבל סתם, א ליידיגע פלאץ, דברי הכל פטור, דאס האבן מיר שוין אויסגעשמועסט, א ליידיגע סטארעדזש פלאץ, דאס האט נישט קיין שום שייכות נישט צו לייגן א מזוזה דארטן. דער סוף פון די ברייתא, באמת אמרו בית הכסא בית הבורסקי בית המרחץ בית הטבילה, אף על פי שהנשים מתקשטות בהן, פטורים מן המזוזה. וואס מיינט דאס דארטן, שנשים נועסות מיינט אז זיי מאכן זיך שיין דארטן, פטורים מן המזוזה, משום דנפישי זוהמא. אזא סארט פלאץ, וויבאלד די אלע סארט פלעצער איז דאך למעשה נפישי זוהמא, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסט וויסן, אין אזא סארט פלאץ האלט יעדער איינער דו ביסט פטור צו לייגן דארטן א מזוזה. און פארקערט זאגט רבי יהודה ווייטער די זעלבע זאך, די סתירה וואס דו האסט פריער געטראפן צו מתקשטות, די פרוי וואס זי איז דארטן, מאכט זי א חיוב אז איך זאל מוזן האבן א מזוזה צו יא? דאס זעה איך אין אנהייב פון די ברייתא, און דאס איז די מחלוקת דא צווישן פטור מיט חייב.